Bienvenidos a Aprende Remedios Caseros. Hoy tenemos cómo combatir la tos con un té de pimienta y miel. Antes de comenzar, publicamos videos a diario, así que suscríbete para más contenido. Una combinación de pimienta negra y miel puede ayudar a reducir la tos. Ambos ingredientes son expectorantes y ayudan a calmar la irritación de las vías respiratorias. Descubre cómo prepararlo. La tos es un incómodo síntoma que suele aparecer en conjunto con las infecciones que afectan al sistema respiratorio. Se produce como una reacción del sistema inmunitario ante el ataque de virus y bacterias. Aunque existen muchos jarabes y remedios convencionales para hacerle frente a este síntoma, la combinación de estos ingredientes de origen natural es muy beneficiosa. Ambos reducen la irritación de los bronquios y favorecen la expulsión de flemas. Anímate a probarlo. ¿Por qué combatir la tos con un té de pimienta y canela? Combatir la tos con un té de pimienta y canela tiene interesantes beneficios. Estos ingredientes naturales se han usado desde la antigüedad como aliados para mejorar la salud respiratoria. De hecho, están indicados en caso de gripe, resfriados, bronquitis y otras afecciones. Cada uno se puede emplear por individual para minimizar las molestias como el dolor de garganta, las flemas o la congestión de pecho, entre otros. No obstante, si los combinamos en un solo tratamiento, potenciamos sus beneficios. Combatir la tos con un té de pimienta y miel. Para elaborar este té, simplemente se deben introducir los ingredientes en agua y agregar limón y jengibre para potenciar sus efectos. Ingredientes: 2 tazas de agua filtrada, una cucharadita de pimienta negra recién molida, miel de abeja, zumo de medio limón, una cucharadita de jengibre. Preparación: para empezar, vierte las tazas de agua en una olla y ponlas a hervir. Cuando alcance su punto de ebullición, agrega la cucharadita de pimienta negra, el zumo de limón y el jengibre. Tapa la bebida y déjala reposar a temperatura ambiente durante 10 minutos. Luego cuélala con un colador fino y agrégale la miel. Modo de consumo: divide la bebida para tomar 3 porciones a lo largo del día. Empieza tomando una taza de té en ayunas y repite la dosis antes de las comidas principales. Tómala hasta controlar por completo la tos. Importante: antes de combatir la tos con un té, aunque este remedio para la tos puede ser efectivo, no hay que ignorar que está contraindicado en algunos casos. Evita ingerir la bebida si tienes enfermedades intestinales como la enfermedad de Crohn y colon irritable. También tómala bajo supervisión médica si estás en embarazo, lactancia o bajo algún tratamiento médico. No tomes más de la cantidad indicada, pues en exceso es perjudicial. Si tienes dudas, consulta con el profesional antes de tomarla. ¿Estás de acuerdo con el remedio? Mira estos otros videos de Aprende Remedios Caseros. No olvides activar la campanita y suscribirte para nuevo contenido diario.